Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na di fu dri leisi wan konferensi hori a Sranan di den e kari National Compliance Congress. A konmakandra disi di ben de dri dei langa waka tumsi switi. Dri dei wroko di psa de, dan den tapu a konferensi disi na ini Utopia Heritage. A marki fu a konferensi disi ben de fu gi info na sma fa den mu wroko nanga ling wet di e bestan a tapu wan fasi di fiti, di e agri nanga den wet nanga den ling disi. A pasi fu kon na wan BASO-karta, BZV-karta, mus kon moro makriki, so Granlanti wani en. Fu dati ede meki a tapu 22 fu februari di didon now baka, da presidenti Chandrika Persat Santokhi poti wan komisi sidon ini a distrikti Wanica fu go seti den pistori disi. Ala seibi resort fu a distrikti Wanica abi wan memre na ini a komisi disi. Den san mu waka lontu teki den nen fu den sma di abi a datra karta tranga tranga fanowdu èn seni en pusu en go doro gi a ministeria fu Mofina Fersi nanga Oso Tori. So a info dati mus doro ala den BZV-kantoro. A wroko anu fu a ministeria fu Openbare Werken di wi e kari Openbaar Groen nanga Afvalbeheer kisi tu bun bigi tractor. Den ben gi wrokope a okasi fu man poti den nen fu seri den tractor disi gi Granlanti. So SEMC Hardware kisi a wroko disi. Na mofo fu ministri Riyad Nurmohamed fu Openbare Werken, dan un kon ferstan taki ala den bigi taa baka fu krin grasi, krin gotro nanga ala den sani dati, den sa teki en wanten na anu, pusu en go a fesi, wroko den tan na baka gwe. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.